by Emperor. And this poem talks about the past and how one returns home from a journey to meet an emptiness. What used to be the traditions and beliefs of his people. Ga songs are also used to depict the journey and how things once stood with his family. A farming and fishing community. The poem, the traveler is resolved to wait so long as he has his life to bring back the lost traditions and customs. A poem written by Senor Nobieto and performed by Emperador. Amen. Amen. Ago, cha, umanyabla. Cha, umanyabla. Cha, umanyabla. Aqui estamos. Ahora aqui estoy. Como están los filhos? Aquí la religión de mis padres. Por lo Dios, habla como, habla como. Después del todo el viaje, después del va y ven, aquí estoy. Soyama, meniae, mokotamie, la vida no me apetece. La vida de mis familias, mis amigos, abuelos y mi abuelo que me cuenta la historia. La historia de nuestros pasados y antepasados, nuestros conocimientos y reconocimientos de nuestros amados y amores. La representación verdadera de nuestro ser. Aquí estoy. Yo soy africano y orgulloso. Soy bantu y fiel. Soy fulani con pelo alto. Soy khoikhoi y vaquero. Soy zulu y fabricante de cuentas. Soy yoruba y ceramista. Soy negro. Negro te quiero ver. Negro te quiero negro. Con el pasado, olvidar. Con el futuro, tranquilo, espera. Aquí estaré, espera. Wolete me bae, wolete me bae. Nyawo yokwa fún àwọn wákàtí. Wọ́n bá yẹ fúnfún yìí, ọ̀hányà ikú. Chao, mañana. Gracias. Let's clap for him once more. The next is from the French Club, a poem from the French Club. Good evening.
Bonsoir. Bonsoir. On parle tous français. Bien sûr. Mon poème s'intitule La vie d'un homme. A man's life. And it's talks about a baby boy with its fears that grows up and ends up being a man. And he has responsibilities. So from being taken care of, he has to take care of people. That is life. La vie d'un homme. Quand j'étais petit, j'étais innocent et inconscient. Quand j'étais petit, je souriais après avoir fait pipi sur papa. Quand j'étais tout petit, j'avais peur des papillons, mais je voulais voler comme un avion. Quand j'étais petit, je rêvais de construire un château pour ma mère et je voulais découvrir les extrémités de la mer. Quand j'étais petit, j'avais peur de l'obscurité et heureusement, tout était mis en œuvre pour assurer ma sécurité. Mais hélas, maintenant je suis grand. Je suis un homme. Je suis innovant et conscient. Je souris toujours dans les yeux noirs, certes, mais je me sens moins fier de mon miroir. Maintenant que je suis un homme, je collectionne pour leur beauté les papillons et je vole dans les avions. Aujourd'hui que je suis un homme, j'ai décidé de construire mon univers et je parcours le monde à la recherche des extrémités de la terre. Aujourd'hui, je suis un homme. Je fouille les livres à la recherche de la lumière et je protège les siens comme un père, car j'ai compris. Et oui, j'ai compris que mon enfance me préparait à affronter la vie et surtout à jouir de cette vie. Et je peux enfin affirmer, comme Platon, qu'on peut facilement pardonner à un enfant qui a peur de l'obscurité. Mais la tragédie de la vie, c'est lorsque les hommes ont peur de la lumière. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Before the performance by Grupo de Canto again, we'll have a poem by Gloria, and it's titled The Poet. Thank you. Good evening, everyone. I'm going to read a poem written by my little sister in Essex. Actually, when I read it, I was so happy, so I promised her I would read her a poem. It's entitled The Poet, and it goes by, without aid, without pain, he writes out the words, bottled in his brain, the fineries of the poetry world, onto the whole wide world. The fineries painted with passion and possessing a sense of fashion, not concluded without the spice of emotions, not excluding the tips of motion. And at the end of it all, a masterpiece shall it be, known by all the types of beings. By Christine. Thank you very much.